Hywel Thomas dwi, a dwi'n cydlynydd Adran Chwaraeon gyda Cyngor Sir Caerfyrddin. Wel, ers o'n i'n ysgol o ddiddordeb gyda fi'n chwaraeon, a ni'n gwybod tan y maes chwaraeon o'n i'n moyn I fod yn chwaraewr rygbi proffesiynol oedd y nod ar y dechrau, ond o'n i ddim digon dda I fod yn hwnna. So, ond fi wedi'n gweithio yn y maes, a trwy wneud ystudiaeth chwaraeon, dis I mewn I fod yn ar y beics gyntaf, rownd ysgolion yn wneud yr hyn proficiency test. A o fyna o diddordeb a cyfle I fod yn llawn amser gyda'r cyngor sir. Beth byddwn ni'n wneud yw cael ymrywiaeth o sgiliau gwirfoddoli, so fe'n allan a roi amser, achos dyddi hyn, mae hwnna'n rili really bwysig I ni, pobl sydd gyda profiad. A yw'n enwedig yn maes chwaraeon sydd gyda ni, byddwn ni'n annog unrhyw un I fy mas a gwirfoddoli, a cael gymaint o phrofiad a sy'n bosib o fewn ni clybiau, ni yn ei ysgol, a mae hwnna'n fwy bwysig I ni rili really, na qualifications sydd gyda pobl ar bapur. Bod yno'r profiad a bod nhw'n gallu siarad â pobl o fewn sawl maes, really, sy'n bwysig iawn. Un o'r mis mwyaf yw bod ni jyst yn chwarae rygbi a pêl-drod a wneud chwaraeon trwy dydd, a mae llawer mwy yn swydd na hwnna. Ni'n gweithio gyda pobl o sawl cefndir gwahanol yn y cymunedau. Ry'n ni'n gweithio gyda oedolion. I annog nhw I fod yn fwy actif yn eu bywydau gyda'u plant. Mae sawl maes o fewn chwaraeon I ni'n gweithio gyda, so yn anaml iawn I ni gyda tennis racket neu pêl yn ein dilo, ond mae'r swydd yn ein hwylus iawn I cael wneud. Mae pryd des I mewn i'r adran, des I mewn fel swyddog ar y pryd, 560 oedd enw'r swyddog, a nawr mae fe'n Active Young People, a felly bod rhai pobl sy'n gwylio hwn wedi gweld nhw yn ei ysgolion. Mewn yn darparu cyfleoedd chwaraeon o fewn yr ysgol, ond dwi wedi bod yn ffodus, oedd gweithio'n galed, dwi wedi bod cael ffod yn rheolwr ar tîm nawr, a mae hwnna bach fwy boring na fod yn swyddog, gwaith papur dwi'n gwneud mwy dyddi hyn, ond disgwyl mewn I beth yn ein cymunedau sydd angen I ni hyrwyddo, beth sydd eisiau ni cefnogi I wneud yn siŵr fod pobl sydd gar mor actif a phosib. Wel, dwi wastad wedi bod yn homebird, is I bant I coleg yn ddim yn mwynhau y llawer, ond dwi'n mwynhau byw a gweithio yn Sir Gar. Dwi'n abod llawer o bobl yn yr ardal dwi'n gweithio. Dwi'n hoffi'r ffaith bod fi'n siarad Cymraeg a mae llawer o bobl yn diweithio gyda'n ffrindiau hefyd. Mae Sir Gar yn ardal arbennig o ran cymdeithas. Byddwn ni'n digwydd mae fe'n lle arbennig I weithio a dwi'n mwynhau weithio yn Sir Gar llawer. Yn sicr mae'r Cymraeg yn hollol bwysig yn yn swyddi achos ni'n gweithio gyda ysgolion a mae rhaid darparu trwy gyfrwn y Gymraeg hefyd yn ein cymunedau. Ni'n gweithio llawer gyda clybiau chwaraeon a mae rhai yn nhw sy'n gret yn darparu trwy'r iaith Gymraeg felly mae'r cael cyfle I siarad gyda nhw yn eu iaith maen nhw'n moyn yn bwysig iawn. Ac hefyd, mae fe'n eitha cool nawr I siarad Cymraeg os chi'n dilyn pêl drod I weld beth maen nhw'n neud o ran y iaith Gymraeg. Mae fe'n tyfu a mae plant yn gallu yn mwynhau y ffaith bod nhw'n gallu nawr siarad a ni fel swyddogion trwy gyfrwng y Cymraeg. So, I gyd, mae'r iaith yn bwysig iawn.